Thulu pahnih kan ti pei cu ti, a bang awk, ka duhsan cu tu kan thurelmi a tel veve ding i, kan domi ngaingai te hi, ral cu kan do rero nain kan domi hi ziang a si ti kan thei ngaingai maw ti hi kan ruat tlang ding ka duh zet. Cu lo i mitcaw ralkap tla kan si pang le maw? Keimah vek ralram ah in kuat awla ziang si kan cang ding. Kawl ralkap ka kap lo, ka kap le kap lo ding cu, Kawl ralkap ka kap ngah le ngah lo ding cu buai thukhat. Kan lammi pawl te ka kap ngah ciamco lo ding maw, si lo maw? Kan ral ka va kap ngah le ngah lo cu thukhat lai maw? Cumi cu thukhat lai. Kan ral pawl cisan heu men ti cu thukhat, cerek heu men ti cu thukhat va si sela. Kan lam, mah lam le mah lam tle ka kap ngah lo ding ti zo sim thei si lo maw? Curuangah mitcaw ralkap tla kan si pang maw ti kha ruat ding um. Tui kan khawtlang um dan ah cun mitcaw ralkap ve kan bang lo maw ti, mah le mah kan kap awk timi hi ruat ding tampi um i. Culen tu kan ram ral kan do i, mipi an beidong thluh zo, an beidong thluh tiah tampi an beidong i, pawisa pektu lam khal an beidong i, a bik takin cu a tuartu pawl kha cu tuanten rak beidong tla an um ding i, a tuartu hrangah cun beidon cu, beidon an tuar ve ten cu beidon ding cu tampi um i, culen an bo ah an beidong cu si nain himi mipi ralkap parah beiseinak te, hniaulincha te i an nei nain tu cu khami tla a nei an mal zet thlang ding. Ziangahtile keimah hnenah tla ziang ka ti ding, in ruahtu ti vek tete tla nan um i ka lungawi zet i ziang ka si lo khal le, ziang ka ti ding, hiti au phuat pho hmang ka si ruangah khan in ruah tikah, ka hmuh dan in sut tikah ka lungawi zet i, an mipi kan beidonnak san cu, ti mipi an beidonnak san bik cu mipi ralkap hruaitu pawl i remawk lonak le corruption kha si mai. Remawk lo hnu cu corruption kha si mai maw? Kan remawk lo hnu hnu cu si lo lo, propaganda thuphan kha kan vorh rero ding online media ah hruaitu pipi nih maw? Kha kha si i, cuihsin khatin kan himi kan lungrual lonak tete le kan hruaitu kan pawl i sakuat tla si thei, culen a peng tlang zong i kaihhruai awknak kha thupi ah ret i, a peng tlang zong i lalnak kha thupi ret kha kan si cio tikah mipi hrangah beidong lo thei lo cu si. Cun a dik lo mi, Kawl ralkap hi mi dik lo kan ti, kei tla in a dik in cu ka hmu lo e, law law in. Tu ziang tluk in khal in Kawl ralkap ṭhatnak in sim khal awla. Kan nauhak te sin Kawlram i ṭhanglian ka si i, a ṭha le dik in cu ka hmu lo. An dik ruangah aana an ting timi le vote an fir timi cu, vote an fir, NLD nih vote fir timi cu ka zum lo. Cun NLD an corrupt khal le Kawl ralkap tluk in an corrupt lo ti cu kei cu 95% cu ka zum. Cun Kawl ralkap thawn peh ṭhim dingin cu 100% ka zum NLD ah khan maw? NLD kha 100% an ṭha ka tinak si lo. NLD le Kawl ralkap ṭhim ahcun NLD lamah 100% i ka ṭang sawn. Ziangahtile Kawl ralkap cu kan thei ko si ti, cun tu a feh dan tla kan thei i. Cun mipi an beidonnak san bik cu kanmah le kanmah tlangmi, kanmah Christian le Christian do awk le that awk, unau rori that awk hi cu a poi ti lo bak rel ding um lo i, anni Kawl pawl milem biak pawl kha cu thukhat i, milem biak lo duhdawtnak thaw khat Pathian biakmi le sersiamtu biak tla cun ngaite cu Kawl ralkap hman do ding si lo cu, that ngam ding khi kan si lo cu tio, sersiamtu kan biak ngai ahcun tio. Ka vek kha si i, tuna, yang ha, kan thu ah kan lut vivo ding i, himi kanmah le kanmah kan remawk lo, kan kap awk rero mi sin hi thazaang a mal i nehnak kha cu a hla sinsin. Cuihsin kan ram hi Kawl ralkap neh khal sisela democracy kan ngah na zum maw? Ka zum lo. Ka san sungah cun democracy kan ngah ka zum lo. Ziangahtile keimah khukhri sin tlun lam pawl American kan thleng i democracy ram ah kan um nain kan democracy maw? Nai lo, teu lo mai. Democracy ram sungah kan um nain democracy uknak lengah kan um. Khami kha kan theihthiam ṭul. Kan ruangpi lawng democracy sungah um i kan thinlung cu anashin sanit kan si. A ol zongin ka lo sim ning ta ṭhiamna, biakinn ah khin kawhhran upa na ṭuan dah maw? Sole mino upa, sole mino EC ah na ṭuan dah maw? Member ah na um dah maw? A si lo hmanah biakinn general meeting ah na tel dah maw? So hmanah kan khawtlang ah, Chin khawtlang ah Chin Myota Ni khal sela, pengtinin puai in neihnak hmun ah te na tel dah maw? Ṭha ten zoh awla na hmu mai ding. Dictator hlir kan si, anashin hlir kan si. Kan bata, tu kan khawtlang hi bata yi veng kan feh. Bata yi timi cu anashin a si. Ya tile Pathian rengreng kha anashin vekin a fehmi si tikah, bata yi kha cu anashin a feh rengreng kha si. Cumi anashin vekin bata yi a fehmi ka soisel lo. Asinain kan nei ngai yi tiangtiang khalah anashin lungput in kan fehmi kha cu a poi ka ti zat. American khalah pan tete, American khalah anashin vekin kan feh. Cuvek si tikah beiseinak ka nei lo lawlaw. Keimah i san ahcun democracy kan ngah ding ka zum lo lawlaw. Ya tile democracy timi cu in pek khal sela. Ka line hi a ṭha lo maw si? Okay. Ka zoh ta ding. Okay, ka line hi a ṭha ko maw? Ka aw te nan thei thei ko maw? Ka aw nan thei thei ko maw? Zaangfah ten like ti vek i in rak sim hnik aw, ka aw thei thei le thei thei lo. Ka aw cu a dim thei tuk ngai. Si, tuṭum government shutdown ti vek ah tla American democracy sungah tla khin zoh ula. Kan American pi hman hi zoh ula, Taluk nih hi ka san sungah hin American a ban dah lo ding ka ti nain, tu ahcun ziangtinkim a tlangpi thun ziah thil tampi ah khin Taluk khi a ṭhangso tuk, ṭihnung zat thlang. Tu, ya tile, Taluk khi, himi nei ngai cu tam tuk kan rel lo men ding i, tu kan Pu Trump thu kan rel men ding. Kan Pu Trump i feh dan hi zoh ula, a democracy lo lawlaw khi zoh. A duh duh in Supreme Court tla minung, iang lo, judge paruk lai tla kha amah nih a khanmi si tikah amah i thu si mai maw? Cumi tikah democracy in kan feh nawn lo American tla hi maw? Si, cumi ah hin kei cun Democrat lamah ṭang u ka tinak si lo lawlaw. Asinain hruaitu ah hin Democrat le Republican le um loin mizia le nuncan ziaza lungput khi zoh ula. Ti, kannih cu milian ngaisang tuk khawtlang kan si. Himi hi poi ka ti zat, milian ngaisang tuk le milar uar kan si. Milar uar kan si. Khami kha poi ka ti. Kei tuna larnak tla kan duh tuk. Khati ding si lo. Kan duhmi kan tuah ding. Kan uarmi pawl kan uar men ding. An lar khalah lar lo khalah kan uar men ding. Khami lungput kan nei ding kha ka duh. Thleidang lo nun kan nei ta phot lo cun kan khawtlang ha democracy um thei lo. Tun kannih cu ziang a si, Kawl mah bata pawl hmuah kan hua zat nain kanmah USA i mirang white supremacist pawl kan uar zat thei. Cun midum pawl hi kan nautat ve khanglang. Midum pawl kan nautat ve khanglang le Spanish pawl kan soisel ve khanglang kha himi hrimhrim in democracy kan phu lo zia cu ka lo sim duh. Cu hmanah kan upa hruaitu pawl nih so khaw soisel bet lai. Kan upa hruaitu pawl nih an soisel ruangah mirang ṭong thiam lo nuhmei pawl nih tiangin an soisel ve. Tungai, tun zoh ula nuhmei pawl, zaangfah tein himi video zohtu nuhmei pawl, nan pastor pawl i relmi i le ka relmi hi ṭha tein cuai thlai hnik uh. Tuna pastor pawl le kawhhran upa pawl cun Charlie Kirk tla an uar zet. Culen, okay, ka thu hi, tio, tu lo cu live thlah nawn lo in video tete tuah tu thlang ni. Ka ṭong hi a kat tuk i. Mexico sin ra lut pawl kha kan soisel ve ciamco i khoi, Mexico ramri sin ra lut pawl kan soisel ve ciamco nain kan sung le pawl kan zate minung tam sawn Mizoram ah hmawngkhu in, hmawngkhu kan ti pei cu raltlan in an lut mi te. Refugee India cozah pi nih a lak lo lawlaw. Sinain Mizo pawl nih in dosak. Mizoram ah hman ti men sela anmah Mizo pawl thei lo ah. Kan va hngal ciamco bet lai. Umdan tla kan thiam lo bet lai. Tio. Curuangah Mizoram ih kan unau pawl tlan lutmi hmuah. Tu Vanlalsailo nih duhsaknak sikan nei ding a rel menmi hman Vanlalsailo kha si lo maw? David Nunthau pawl, Trump fapa le pawl, duhtawk in an soisel lai. Ningzak hna tla hi kan thiam lo maw si? Zawng nih amai tawcak hmu lo ih mi tawcak a hmuh, a hnihsan kha kan si. Tio, khavek tete kan si te, kan upa hruaitu rengreng tu David Nunthau tla khawtlang ih milar le hruaitu pakhat vek a si tikah, pawl nih hin khi in hruai sual tuk rori, kan thluak kha maw, in hruai sual tuk rori in ka hmu. Amah David Nunthau ei ruk le cu ei khai ka soiselnak um lo maw, a nei ngai ih shoot down kha a kal awk zia kha, a kal awk zia kha, hi tawk lam ih Spanish ralut pawl hmuah soisel ciamco in Mizoram ih kanmah ṭayawin lo ih lut pawl hmuah Vanlalsailo nih khatin iang ka ti ding, khatin sikan nei dingin a sim menmi hman a soisel ciamco cu. Cu lawng hman cun amah le keimah te Malaysia ah hmawngkhun si lo maw kan um? David Nunthau le keimah te Malaysia hmawngkhun si lo maw kan um? Obama ruangah si lo maw ani ti hnaṭuan ṭha tak FRO ah poisa tampi lut in a um si lo maw? Cuihsin hitawk a ratsannak te Obama si lo, rul dumpi tla soi bel lai tio. Khati vekin khi kan upa hruaitu rengreng le kan khawtlang ih milar rengreng khi a ngaihnak um lo, thleidang nun kan nei tuk. Thleidang nunpi thawn kan um tikah maw hi thil ṭha si lo lawlaw. Fihnungza kan si kan khawtlang hi. Kan khawtlang hi fihnungza kan si. Kan thluak hi a temi si lo. Kan thluak ruangah si lo. Kan thluak ruangah si lo. Kan thinlung put ṭha lomi si. Kan thinlung put a ṭha lo ruangah tunah kan khawtlang ah te kan rem awk thei ual lo. Kan aa ruangah si lo pi. Mi aa mi ṭha tampi ka hmu si. Mi aa kan ti tikah knowledge nei tam lo men kha si lo si, mi aa kan ti. Cathiam lo kha mi aa kan ti men mi si. Cawkhal pawl kha mi aa kan ti men mi si. Si lo maw? Ei, kei mi aa ka timi cu thu ṭha tein ruat thei lo, ningzak hna thei lo. Ningzak a thiam lo tu hi kei ka hrangah cu mi aa si. Ningzak a thiam lo ka ti tikah mai tawcak hman zah, mai tawcak hman thei lo, mi tawcak hnihsan kha ningzak thei lo si. Mizoram ih kan Laimi tampi lutmi hmuah ningzak hna thiam loin Mexico pawl ra lutmi soisel ciamco kha Laimi lawng ho khaw ka zahpi bik. Curuangah unau, nang le kei thu ṭha tein kan ruat pei uh. Sinchin dungṭaya kan nei lo ahcun poi zet ding. Hei tin kan feh vivo ahcun democracy timi sullam a nei lo. Democracy cu mipi duhnak tio, mipi duhnak. A si ih nang le kei nih thu ṭha tein kan ruat maw? Tu Donald Trump te mipi duhnak in kan hril a dik. Si, kan hril election kha mipi duhnak. Asinain a sung tinten iang a puh, iang a election a dik lo, in fir e, in ruk e ti. Tu ṭum te kan dung November ni 4 ah Democrat pawl nih state tampi ah an nei ih vote a hman lo, an ti lala si lo maw, Donald Trump le a milai pawl. Kha fek cu, culen kannih Laimi nih kan ṭan thotho. Tu ni tiang Donald Trump nan ṭan a si ahcun Min Aung Hlaing ṭan lawlaw. Cule hrekkhat kan hi suakmi cu Min Aung Hlaing hmuah hua tak Donald Trump maw ṭan lala. Donald Trump hua tak ih Min Aung Hlaing ṭan lala ti vek tla ka thei. Kha vek tla an um cu. A ngaihnak ka thei lo. Thil khi a si vek te khin feh in zoh thiam tum uh si. Tun kei hi bata me ka si ruangah scientist pawl lawng khi ka uar ciamco ih scientist pawl mi ṭha, culen pastor pawl mi ṭha lo, Christian pawl mi ṭha lo ka ti lo. Pastor ah khan mi ṭha lo tampi an um ti kha ka rel duh si. Scientist ah tla thinlung put zawng in ṭha lo tampi an um ding. Kei ka rel duhmi cu sullam a nei le nei lo, kan thurelmi le kan philosophy le kan nundan kha a kaih maw kaih lo timi lawng si ka rel. Christian pawl cu nun le ṭongkam a kaih lo timi lawng si ka rel. Cun Christian pawl ih zumnak hi sullam a nei lo. Bata hi hmuahhmuah a si ko. Sullam a nei lo. Zumnak timi hi thudik a si lo. Sinain thuphan a si khale kan zum hnu hnu cu kan zum si mai. Cumi ruangah a dik a si ti au ciamco tla a ṭul ka thei lo. Cun kei nih khal nan zumnak a dik lo ka lo ti ciamco lo. Nan zumnak ka hrangah dik be nei lo. Nanmah nih dik be nan nei ahcun poi lo. Sian Kan zumnak ruang kan nun a thiang, kan nun a ṭha phah maw timi te ruat awla cu nan ning a zak ding ka zum. Ziangahtile kan Lairam ah Christian le Christian, cu hmanah Protestant le Protestant, cu hmanah mi piangthar lo pakhat hman ka hmu lo. Piangthar hlir kap awk timi rengreng te hi kan nun thawn a kaih maw? Culen Bawi Jesuh hi Christian ih lu bik a si maw? Maw zo bik si? Trinity kan ti si le, pathum si mai. Pathum hi pakhat si. A ti vek si kan ti ciamco khal le, kandah pathum si mai. Kandah pathum um. Pa hi, pa san hi cian zet tio, sual tak cu. A sual ka ti ruang men ah biak hlau ka tinak si lo. Nan biak thotho ding. Kei ka hrangah cu sual tak mi that, mi cimit hmang si i, a fapa cun a pa zon lo law. I, ani cun na ralpa hman duhdawt aw, na ralpa duhdawt aw titu pa a si. Ralpa hman duhdawt fialtu pa nih cu a unau pa, a Chinmi le mi le a Khrihfa, amai fa le fa a lo that awkter lo law ding. Thlarau Thianghlim, Thlarau Thianghlim a thianghlim kan ti ceng ahcun sual a bet thei lo. Unau that cu sual a si maw? A si. Yo. Mai fale that te sual a si maw? A si. Asinan Pa Pathian cu a fale pawl that maw? That. Pa Pathian cu sual maw? Sual lo nan ti thotho ding. Asinan khami cu nanmah hrang sisehla. Khami cu ka hrangah sullam a nei lo zia thu ka lo run rel duh. Curuangah nannih in Pathian thu khuitluk in sim khal uhla ka zum lo ding. Ya, ka zum thei lo. Ziangahtile mai fale that cu sual a si. Mai sersiam mi siatsuah cu mi thinsia a si. Tio, mai thintawi sabak si. Cuah kan lungput rengreng hi Pa Pathian vek kan si. Mah longlal duh hlir kan si. Donald Trump vek kan si. Himi ruangah hin kan khawtlang ah democracy cu um thei lo. A um lo ding, phang hlah uh. Kan Laimi kan remawk dah lo ding. Kan remawk dah lo ding. Himi hi, curuangah kan sakhua biaknak hi maw, midang sakhua biaknak hin a ṭha sawn ti vek au tlohtlo ding hi kan si ngaingai lo so khaw. Muslim hnakin ziang si kan ṭhatnak um? Palik yoka san lai ah, palik yoka san lai ah, leilung tlun ah minung tampi in thi si khaw ti. Cumi ah zo pawl si luat ti le cu Muslim pawl an luat. An Pathian Allah a ṭha tuk ruangah maw si, maw an zumnak a fek ruangah maw si? Si lamlam hlah. Nunphung ruangah si, an philosophy ruangah si. An nunphung ah thianhlimnak an rak zirh tuan tuk i, thianhlimnak an uar tuk tikah kut fai tein kholh ringring. Culen Muslim inn khi leng uh. An fai thei tuk tu ka rualpi Afghanistan te innsungsang an fai zat, an innsung tla cu fai ringring. An thianghlim zet. Curuangah himi thianhlimnak, germ maw, germ ihsin an luatmi si. Satan kut ihsin an luatmi si lo. An Pathian nih a runmi si lo. Tio. Seven Day pawl maw, Protestant pawl le Seven Day lo pawl hrisel dei, tuitu nei tam deuh pei. Tio. Seven Day pawl hi kei cu an hrisel deuh ding ka zum. Nan cumi cu keimah i zumnak men si, kan khawtlang ah cumi cu ka hrangah khatin ka zum mi si maw? Cun khami san ah zo pawl si an luat ve ti le cu nuhmei milian pawl, nunau milian pawl maw, pasal nei, innsungsang nei lo milian pawl, anni pawl kha zawhte an zua tampi, zawhte zua an tam tikah an zawhte in zinghnam a deh that ṭheu rua a si. Pathian timi a role hi maw? Kei cu Pathian a um lo ka ti lo, san Pathian kan ti tak cu cohlan tlak in ka hmu lo lawlaw. Curuangah tun democracy le democracy ah khal ziangvek sakhua biaknak khal kan cohlang a ṭul. Ziangvek miphun tla kan cohlang awk a ṭul. Cun kan khawtlang vek ah tla cun democracy kan ti hmanah khin democracy ngaingai um thei cuang lo ding. Tun tu bai ah in comment tu tla ka run let duh i, Hakha lam unau CCNA i milai si. Falam na ṭan tuk in ti, Falam na ṭan tuk na na thi zik in ti. Ka lo sim duhmi cu Falam hi tu hlan ah tla an hruaitu pawl ka soisel ringring. Tio, tam tuk ka soisel. Cumi ruangah Falam tampi in in hua. Asinain in hua lo tu tampi in um cu, anmah CNO kuttang rori pawl nih maw? CNO milai pawl rori CNDF lam pawl nih khan in hua lo so khaw. An zate in hua lo so khaw. Asinan CNA upa pakhat pahnih te ka vun rel ve ten, Nan zatin in hua thluh cu. Hakha le Thantlang peng zatin nubu ihsin thokin Sunday school tiangin in hua. Khati vek lungput nan nei tikah khami kha cu dictator lungput a si, democracy lungput a si lo. Curuangah Hakha mipi pawl, Hakha peng i um, Thantlang peng i um mipi pawl, nan CNA khi ṭha ten zoh uhla, CNF khi Kawl ralkap an do ngaingai, an do lo ti tla cu nanmah nih nan thei sawn i, kan zate theih, mit hmuh theih a si. Pawṭa an suai rero i ralkap an hruai lut rero khale an do cuang lo ti cu kan thei i, cumi si tikah ka ti duh cu, Kawl ralkap an do lo kha poi ka ti lo, nan nei ngai i si ko. Asinan ziangah Falam divide and rule rori in nan tuah tum ringring mi kha a poi ka ti zet. Khami kha remdaihnak a um thei lo. Nan CNA nan cak tuk zo i nan cak ceng ahcun kha mi bawmtu sawn si in mi divide and rule lam hnakin ti mah unau i a ṭawnṭai deuh mi pawl kha i bawmtu sawn si thei uhla kha ka lo duhsak sawn. Nan cak pawisa tla nan khon thei, nan cak zet nain nan cak ruang men ah khan midang kha bully lo ten kha i feh tlang dingin CB tla kha i propaganda thawn Falam peng i CNO pawl tla propaganda na tukin tuah nawn hlah uhla, annih cu khui tlukin an lo do hmanah nannih tlukin an cak dah lo ding. Ziangahtile nannih cu nan cak tuk. Peng hnih tla nan kawm i lu ui khal an lo neh lo ding, nei ngai hi tla nan thiam zet. Nannih tla cu nei ngai in nan rak tuahnak rei i, nannih ah tla cun Democrat lam i ṭang hman nan um cu, ti nannih nan mipi cu Falam peng pawl cu Democrat i ṭang hman an um cu ca lo cu. Cuvek khop in nei ngai i khi an thei lo. Nei ngai i timi cu mai hlawknak si lo maw kan hawl, tio. Zohman nih, aw, cumi ram hrangah nei ngai i ka tuah ding ti vek kha um dah lo, tio. Mai ram hrangah nei ngai i kan tuah. Donald Trump te amai ram hrangah si a tuah ve. Donald Trump hi amai ram hrangah tuah lo. Nei ngai i a thiam lo lo kha pa cu maw. Donald Trump hi nei ngai i a thiam lo. Cuti Donald Trump amai ram hrang kan ti ding si cu, Min Aung Hlaing te amai ram hrangah kan ti thei kem, ti thei lo. Min Aung Hlaing kha, Donald Trump kha vote a fir lo, vote fir a puhmi kha dik kan ti si le, Min Aung Hlaing te vote fir NLD a puhmi kha dik kan ti ngam maw? Ziangah si, Christian pa nih thil a ruk le hmuah, a ruk dan kha, Christian pa nih thuphanmi a puh le hmuah nan pompi i, Christian lo nih thuphanpimi a puhmi hmuah nan hnong. Christian pa nih thuphanpimi a puhmi hmuah, sorry, Buddhist pa nih mi vote fir a puhmi hmuah nan hnongsak i, Christian pa nih mi vote si lo tukin vote fir a puhmi hmuah nan pompi. Tuni ah Trump nih ziang tlukin a lo siatsuah hai nan hmu maw? Kei cu tuni tiangah food stamp hi ka pathlawi lai ah voikhat te lawng ka dong. Cu hmanah thla hnih lawng ka dong. I USA ka thleng pek ah cun thla ruk hrawng ka dong. Thla ruk maw, kum khat maw ka thei nawn lo. Si i food stamp ei dah lo pa ka si. Nanmah ruah cun maw? Culen Medicaid tla. No, keimah i hnaṭuanmi te ka ei. Keimah i tax liammi thawn keimah in ka ei sal. Maw? I Medicare ka ngah, keimah in ka ei sal. Si lo maw? Cun hna ka ṭuan. Si lo maw? Kannih cu a tunah kan Laimi ah food stamp le Medicaid le cash assistance hman ṭul tampi in um. Zo pawl si. Sushi ṭuan pawl, sushi ṭuan pawl kha cu thukhat. Sushi ṭuan pawl kha cu Democrat an soisel rero nain Democrat san ah food stamp le Medicaid le cu pawl an ei rero i tu Trump nih a phit thluh hnu ah hmuah ziang an ti lala. Democrat rukru pawl, sushi ṭuan pawl ṭha ten thu ruat ṭul. Culen zo si a ṭul ngaingai pawl, autism fa nei pawl. Autism fa nei pawl khi zoh uh ṭha ten. Ti men sela, autism fa nei pawl hi a cozah nih pawisa tampi in cawm rero hman sela, na duh ngaingai kem? Autism fa kan nei dah maw? Khui tlukin an zonzai ding nu le pa. Khimi khi ngaite ti sela, an farah lo hmanah cozah nih laksawng tete maw, bomnak tete maw a pek ding kei tla cu thil mawi zet in ka hmu. Himi hi Khrih nun si lo maw si? Autism fa nei pawl khi an nun har dan zia ding, an fale kilkhawi har dan zia ding khi nan ruatsak dah maw? An comi cozah bomnak te khi rak daw ceu maw kan si? Zaangfak kan um zia hi ti, autism fanau neimi pawl hman zaangfah hna le kuchinsa hna thiam lo tu Laimi lungput siava pawl kan si lo maw? Ṭha ten thu ruat nik u si. Hi tu food stamp a phiat zo, tuisin Medicaid phiat. Amah mega fen pawl hi tu ditana i tuahmi ah maw, fact check kha rak zoh ula. Tu ditana tuahmi ah amah Donald Trump uartu pawl hi mifara i Medicaid le food stamp ṭultu bik sawn an si. Asinain cult of personality, personal cult, feh sualmi pa maw, nunpung si lo tukmi, hlothlau tukmi pa an thlun ngah pang i ruangah an nun hi zo an depress ciamco ding. Medicaid nei lo hnu hnu cu Medicaid na nei lo men hmanah depress in sizung na thleng ṭul thlang ding. Cu vek dinhmun si. Curuangah mega fan pawl tlan tu Donald Trump an phatsan vivo thlang. Cumi lai ah kan Laimi pate, vun rang lo pate, ngapi ei mirang pawl nih, ngapi ei mirang pawl nih Donald Trump tu ni tiang kan uar lai. Tio, ruat ding um. Kan uarnak san cu kan mai mi zia vek a si ruang a si. Hi vek ruang a si. Ziang a si Jesuh Khrih hi kan uar lo ti le. Kan mi zia vek a nei lo ruang a si. Jesuh Khrih hi kan uar lo, kan hei lo. Jesuh Khrih kan uar i kan thlun ngai si le cu na ralpa duhdawt aw a timi cu ret hrih. Pakhat le pakhat duhdawt uh a lo timi kha ziang a si. Nan kap uh. Tu ah tu bai an kap awk ruang ka relmi si lo. Tu hlan khal sila hmailam caan khal kan kap aw lai ding. Phang hlah uh. Phang hlah uh. Hi vek lungput men ho ko kan si. Cun Democrat pawl san ah in hruai i, Pathian in hruai tawk kan thleng i, in hruaitu pawl Satan fa kan can. Curuangah Kanan ram America in hruaitu hi Satan a si. Hallelujah. Amen. Satan nih so kho hi in hruai thleng. Ziangahtile Democrat cu Satan fa pawl si. Pathian cu cak ngai sisela a fa Republican pawl hmangin a lo hruai thleng ding si lo maw? Tuni ah Donald Trump san ah Pathian ih prophet Donald Trump san ah kan Laimi paziat nan thleng. Kut thlir nik uh. Paziat nan thleng. Nan kut le ke thlir khal uhla paziat si nan thleng thei. Ṭha tein ruat uh. American hrangah a ṭha ding tin Donald Trump hi a ṭha khal ṭha lo. Hi ram hrangah khal ṭha lo. Divisive. Ṭhenṭheknak lungput a neihter deuhdeuh. A hrokhrawl zia cu hi kan, hi tawk American first kan ti kan zum ngaingai hi American mi pawl hrang hlawk ding kan zum ngaingai. A si le tin ka lo sut ding. Billion 40 kha Argentina pawl a bawm si kho ti. Culen khami Argentina pawl nih Donald Trump parah lungawinak ah ziang an tuah. A fale pawl sipuai i an onsak si lo maw? Asinain hitawk ram i autism ti vek le i farah zonzai tuk, besia tuk, pitar putar, hnaṭuan thei lo, fate tla nei lo i USA ra thleng kan Laimi hman ei ding an nei lo so maw? Kan Laimi hman ah kan um hnuai ni i Laimi lo tla USA rampi thawn huap in rel cun tampi si lo maw? Khrih nun khui ah si kan haih. Mi zawn ruatnak khui ah si kan haih. Kan tax cu million pawl hrangah maw kan siang i, ka lo sin kan Laimi lungput cu Pathian le milian kan ṭihzah. Pathian le milian kan rian. Pathian kan riannak san tla Pathian in thluasuah in pek thei ruangah a si. Thluasuah beisei in kan rian. Milian kan riannak san tla milian pa in beiseinak in pek thei. Milian kan ṭihzah tuk. Milian tlon si kan si. Milian tlon kan si. Brown noser an ti maw? Brown noser. Hnar, ziang kan ti ding, hnar dup, hnar dum kan ti pei cu ti, hnar brown color umnak kan ti, an tinak san bik cu ka zum dan men ahcun tawliak kan ti pei cu, mi tawliak hmang, tawliak ruangah khan ti, tawi a berh te kha ti, khami te kha tawk ah a kai ruangah brown color te si ruangah tin ka zum. Brown noser tin ko i ti. Curuangah Kannih cu milian tlon menmen le a huham neimi in thluasuah theitu tlon menmen kan si. Kan khawtlang in kan ṭul ngaingai mi cu mi farah zonzai riantu kan ṭul, cawmtu kan ṭul. Mi farah zonzai tlawngkai thei lomi pawl tlawng phuansaktu ding kan ṭul. Tlawng ṭha ṭha kan ṭul. Tlawng lo bakin mi farah zonzai khai kumkhua a san sung na cawm thei lo. Tlawng kai ti ro. Ziangha tahṭhim nan hmang ṭheu. Tuni ah mi pakhat a rawng i nga na pek hnakin nga siau dan na zirh le. Tuni ah nga na pek si le, cui nga thawn cu a pum a puar ding nain nikhat lawng a daih ding. Nga siau dan na zirh si le a san sung a pum a ril a rawng nawn lo ding. Kan Lairam ah cathiam kan ṭul. Cathiam i lungthiang hlim ten kan um theinak ding ahcun ca tampi kan siar ṭul. Tu ihsin thokin pastor pawl thleidan nei hlah hlah. Christian timi cu uniform an si. Uniform biak hlah. Sakhaw biaknak biak hlah. Mipi pawl ralṭha zetin Jesuh biak uh. Jesuh le Thlarau Thianghlim biak uh. Si ro lo ding. Thumkom Pathian ti vek ka lo sim ding, nan scientist uar zet mi Isaac Newton khalin, scientist uar um zet Isaac Newton khalin Trinity hi a zum lo to. Amah san lai a rel ngam lo men. Maw? Christian scientist. Tu hlan cun Christian lo um lo te maw? Si Trinity zum lo. Trinity khal sullam a nei lo thungai. Debate awk nan duh khal le Trinity ti vek tla kha. Nanmah le nanmah lawng nan debate awk i sakhaw biaknak dang tla nan debate ngam dah lo maw si? Trinity ti vek tla hi thuphan lawnglawng si. Sullam a nei lo. Sullam nei ding ko khoi tluk tuah khal awla. Sullam a nei lo. Khoi nan tahṭhimnak arti khal si la, a sullam nei lo. Cun Charlie Kirk la kha nan uar zet. A si le, Charlie Kirk nan uar zet. Israel te nan uar maw? Jews pawl te nan uar maw? Uar thotho. Ka lo theithiam lo, khami kha si ka lo theithiam lo. Ka thei ve lo nawn in ka lo theithiam ve nawn lo. Israel nan uar cang ahcun Charlie Kirk nan uar thei lo. Ziangtile Charlie Kirk in Israel pawl a soisel nasa tuk. Midum pawl lawng si lo, hnam dang lawng si lo, Israel tla soisel. Cumi ruangah tu ah conspiracy theory a ra i, iang tin ra le pei maw ka thei lo. Jewish pawl nih an sponsor mi si rengreng tiah amah kha, sinain Jews pawl soisel a thok tikah, a thok maw, iang ti kan thok cu ka thei lo. Jews pawl na tukin a soisel si kho. Culen Republican i Donald Trump phuai pawl tla in Jews pawl an soisel nasa tuk. MAGA pawl hi Jews an hua tuk. Amah Donald Trump kha Jews kha i a soisel lo fangfang. White supremacy le fascism pawl nih cu Jews an hua tuk. Cu Laimi pawl, Judah mi pawl nan duhdawt ceng a si le cu Charlie Kirk nan uar thei lo. Charlie Kirk cu Israel pawl racist in a do. Cumi ruangah tla an kap that ti an zum. Khami cu zumnak men si, let tui a si hrih lo. An hmusuak hrih lo. Investigation an tuah rero lai mi lawng si lai. I, khami cu, i, san Judah mi pawl a rel sia maw, rel sia. MAGA pawl nih, Donald Trump fan pawl nih ti podcast ah an rel sia, Tucker Carlson si maw, khami pawl le zo sita a ko mi pa pawl nih i, iang ha, Nazi tla an ṭan cu. Tio, Hitler an ṭan. I, culen gas chamber i an that mi pawl tla an zum lo. 6 million si maw an that ka Jews kha. Khami rori iang ah gas chamber i an that thluh thei ding maw si tin tla an zum lo thu tla an rel. Carlson i show ah tla zalen zetin a relter. Israel huanak kha MAGA fan pawl nih cu deh rorin zo Republican, Democrat pawl le Liberal pawl nih cu tuni do awknak kha an duh lo i, Gaza kan hmio i minung thi tam tuk mi kha an duh lo men mi si. Muslim an ṭan cuang tinak kha si lo. Bang rep in an ṭan duh. Sinain MAGA fan pawl cun Donald Trump i take loyalist pawl cun fascism le Holocaust timi hman a um an zum lo. Hitler i a mi thah mi hman an zum lo. A that ngai ding ti an zum lo. Cuvek pawl ho kho kan thlun. Kan Laimi pawl hi. Kan Laimi pawl hi milai kan si hrih lo, milai kan si lo. Laimi lawng kan si lai so khaw. Curuangah milai si dingin, milai pakhat si dingin zuam uh si. Laimi lawng kan si lai, milai kan si hrih lo timi kha hngilh lo tein kan thinlung hi maw, tu hi kan thinlung hi a ṭhat lo zia hi ti, kan thinlung a ṭhat lo zia hi Khrih, Jesuh Khrih hi thlalang vekin zoh hnik aw. Pa Pathian cu hngilh aw, hngilh aw, hngilh aw, hngilh aw, zaangfah tein Pa Pathian kha hlon hrih phawt aw. Pa Pathian kha hlon hrih phawt aw. Sinain Jesuh soisel hnakin Pa Pathian soisel khi nan ṭih bik ding, ziangah sual bik ngai cu. Pa Pathian soisel khi nan hrangah ṭihnung bik ding. Thlarau Thianghlim soisel hnakin Pa Pathian soisel nan ṭih sawn ding, ziangah sual bik hi bi Trinity lakah. Thlarau Thianghlim cu nem tuk, Jesuh tla nem tuk. Pa Pathian cu cian tuk, lo bek hek ding, lo beng ding. Cuvek si tikah keimah tla veikhat vei hi Christian Pathian hi hiti vek hi rel hi nuam ka ti lo zet nain a ṭul in ka thei ṭheu. Kan thluak ah khin na tuk in hrambun hnget tuk zomi kha ti ka phong thei lo hmanah a hnin tal ka hnin tum ning ka tumtahnak ka neimi si. Curuangah hiti vekin pin tlo tlo in ka relnak hi pin lo takin rel theimi si nain ka pinnak san hi a pin ṭulmi milai pawl ka lo hnenah khan thu ka lo ruah ruangah a si. Satan tla ka thangṭhat awkter ciamco ṭheu khi. Satan biak khal ka si lo, lo, lo. Zohman ka biak lo. Zohman ka biak lo. Ziang bata khal hi thupi ah ka ret lo. Asinan ziang bata khal sual cuang in ka hmu lo. Kan zaten bang lep, bang rep, bang lep kan si. Cuvekin tuniah nan zaten thu ruat, kan zaten thu ruat cio a si. Kan khawtlang kan duhdawt ngai cun kan khawtlang rem rero ṭul lo. Kanmah sungta pa kha rem uh si. Kan ral kan ti, kan do rero mi khi kan sual. Min Aung Hlaing hman kan ral si lo. Min Aung Hlaing Kawl ralkap kan ral si lo. Kan ral diktak le hmaisa bik i kan theifiang a ṭulmi cu, do you know your enemy? Kan theifiang a ṭulmi cu hitawk sung i nga sure a ṭah dictator, hitawk sung i anashin pa le mi thleidang hnang pa, Christian si lo mi hmuahhmuah hua, Muslim hmuahhmuah hua, mah hmuah Muslim ram ihsin American ra thleng lala fawn si. Sullam nei lo tuk i kan nunnak san i hitawk sung i mi thleidang hmangmi si. Kan thluak hi mi thawn a bang aw. Kan thluak hi sia lo, kan fanau pawl hitawk tlawng kai i cathiam an tampi in um. Sinain kan thinlung put kha nu le pa in khai cathiam pawl la kan tuh neh tuk i anni khal an thinlung a thiang ngaingai thei lo. Tawk ihsin suakmi pawl cu thu dang men thei. Cumi hmanah za za cu ka zum cuang lo. Kan nu le kan pa pawl, nang le kei pawl, kanmah pawl nih pung kan tuin ahcun kan fanau, kan tu le pawl hman khi zumnak ka nei lo. Kan khawtlang ah kan minung pawl ah music thiam tampi, scientist thiam tampi an suak lo ding, doctor tampi an suak lo ding ka tinak si lo. Cathiam phunsang le degree nei tampi an suak vivo ding. Asinain tu kan san sungah khal tampi tlawng ṭheh hrih lo tampi an um i an ṭheh vivo ding. Asinan democracy cu kan san sungah kan khawtlang ah um lo ding. A um dah lo ding. Nang le kei kan dam sungah, ziangtin nang le kei dictator kan dam sungah democracy lungput a neimi pawl kan palthat. A naute an si lai ah kan palthat. Pung kan tuin hnu hnu cu kan siatsuah si mai. Curuangah zohman hi fanau hi pung tuin ka tum lo rengreng. Tu ka fapa pawl tla, tu i kan nu i fa khal seh, zumnak le zumlonak zianghman ka ruah dah lo. Amah ten thu in sut lawngah ka let men. Pathian um na zum maw ti vek in sut lawngah ka let men. Keimah nih cumi khami zum aw ka ti dah lo. Amah ten lungpawt in ka zumnak in sut lawng ka zumnak ka sim. Ka zum lonak khal ka sim. Kannih cu nauhak siatsuah ta rori hmang kan si. Muslim pawl vek thotho kan si. Kan dang cuang lo ve ti aw. Cun kan khawtlang ah beiseinak ka nei nawn lo nain, beiseinak ka nei lo khal le ka nei awkter ṭul. Ka nei awkter ṭul. Ka lo sawm hai ṭul. Nan zaten thu kan ruat tlang, thu kan ruat tlang pei uh. Thu kan ruat tlang ding i thinlung thiang ten thu kan ruat tlang pei uh. Thluak ṭha ṭul lo. Kan thinlung a thiang phawt ahcun fair le fair lo tla cu theih theih tuk si lo maw? Kan pi le pu Adam le Evi nih sia le ṭha theihnak an ei zo. Laimi pawl Adam le Evi cithlah kan si si lo maw? Ziang si sia le ṭha kan thleidang thiam lo timi te kha mah le mah sut awk uhsi. Cumi lawnglawng ah democracy timi kan khawtlang ah um thei ding kha lungawi maw? Thazaang ngah tla nan um pang a si le, share thei thei rak share sak uhla, culen Sap Ṭawk Thu tla rak follow uhla, hmailam caan ah tla ka zuam vivo ding i, video tampi ka run tuah vivo ding i, live nakin live lo i video tete tla kha tawi tete in reel tete tla ka run tuah thei tum ding ka zuam vivo ding aw kha. Kha nan zaten thazaang in pektu ringringtu pawl nan zaten lungawinak tampi ka nei. A zo paoh kha hitawk Sap Ṭawk Thu ra lut ra leng hmuahhmuah nan luh lam hnak nan suah lam hnak lamah i danglam deuh le ruahnak a shutdown phundang deuh in hi page nan suahsan ding, hi page in nan suak tikah nan ruahnak danglam deuh ding, ruahnak thar tla nan ngah deuh ding si lo le tla nan ruat pei ve ding ti beiseinak tampi ka nei kha. Sun ṭha le zan ṭha, va lungawi. Bye bye.